Ndinee-mixed numbers nee-improper fractions. Ndifuna ukwazi uba yeyiphi enkulu apha ku-1 no-7 over 8 no-39 over 10. Ungayenza entloko le, kodwa ke ndizakhe ndiyibhale. Sizawuthi u-10 ungena kangaphi ku-39? Ungena kayi-3, ngoba sifuna elona nani likhulu u-10 angena ngalo ku-39 ungadluli ku-39. Ngu-10. U-10 ungena ku-39 kayi-3. Uzawuthi 39 minus u-30 ufumane u-3. Xa sowuphinde uyibhala ke ngoku le improper fraction engu-39 over 10, ungayibhala ngu-30 over 10 plus u-9 over 10. U-30 over 10 ngu-3. Izawuthetha uba uzawuba no-3 no-9 over 10. Ubungayenza nasentloko le nto, ungayibhali, ngoba uyabona u-10 ungena ku-39 ngayi-3, i-remainder yakho izawuba ngu-9. Ithetha uba ke ngoku xa uyibhala ibe yi-mixed number, ngu-3 no-9 over 10. So uyayibona ke ngoku xa sawuzikhomperisha ezi zombini, le enye i-whole number yayo ngu-1, enye ingu-3. Ithetha uba le ino-3 inkulu. Izawuthetha uba u-1 no-7 over 8 umncinci kuno-39 over 10. Indlela yokukhumbula uba uyibhala njani le nto ka-greater than, uyayazi le ndawo evulekileyo ijonga kweli cala elinaleli nani likhulu, and then le ndawo evalekileyo ijonge kweli lincinci. Ku-4 no-7 over 8 no-49 over 9, ufuna ke ngoku utshintsha u-49 over 9 umenze mixed number. U-9 ungena ku-49 kayi-5, i-remainder yethu izawuba ngu-4, so izawuba ngu-4 over 9, ngu-5 no-4 over 9. Apha siyabona ngoba apha kwii-whole number zethu u-5 umkhulu kuno-4, izawuthetha uba u-4 no-7 over 9 umncinci kuno-49 over 9. Ke ngoku apha ku-2 and a half no-11 over 10, u-10 ungena ku-11 kayi-1, i-remainder yethu izawuba ngu-1, sithetha uba sino-1 over 10 phaa, omncinci kuno-2 and a half. Izawuthetha uba u-2 and a half umkhulu kuno-11 over 10, ngoba sijonga apha ii-whole number zethu, sino-2 no-1 phaa, u-2 umkhulu kuno-1. Izawuthetha uba sizawuba ne-greater than lo othetha uba u-2 and a half umkhulu kuno-11 over 10. Size apha ngoku ku-5 no-4 over 9 no-40 over 7. U-7 ungena ku-40 kangaphi? Ungena kayi-5, uzawuba ne-remainder engu-5. Izawuthetha uba uzawuthi 5 no-5 over 7 xa uyibhala ibe yi-mixed number. Ndifuna nje uyibone uba siyenza njani le nto. U-40 over 7 uyafana no-35 plus 5 over 7, ngoba u-35 yeyona multiple enkulu ka-7 engadluli ku-40. Into efanayo le no-35 over 7 plus u-5 over 7. U-35 over 7 ngu-5, nalo 5 over 7. Lena ke ngoku siyayibona uba ii-whole number zethu apha kwezi mixed numbers zethu ziyafana. Ithetha uba ke ngoku kuzawufuneka sijonge ii-fractions, kuzawufuneka sikhomperishe ii-fractions ezi ndawo zizii-fractions apha. Zindlela zehlukile zokuyenza le nto, kodwa ungazithatha ufune ukuzitshintsha zombini, ufumane i-common denominator yakho, enze uba zibe ne-denominator efanayo ezawuba ngu-63. Xa sowutshintsha u-9 umenza u-63, ummultiplya ngo-7, ne-numerator yethu funeka siyimultiplaye ngo-7. Ezawusinika u-28. Size apha ke ngoku 5 over 7, naye sifuna umbhala abe ne-denominator engu-63. Sizawumultiplya ngo-9, ne-numerator yethu funeka siyimultiplye ngo-9. U-5 times 9 ngu-45. Uyabona ke ngoku, xa se ii-denominators zifana, siyakwazi ukubona uba yeyiphi enkulu, ngoba i-numerator yethu inkulu phaa ku-45 over 63. Ithetha uba u-45 over 63 umkhulu kunala 28 over 63. Ngoba ke ngoku sesijonge apha kwii-fractions, sizawuyibhala phaa, sizawuthi u-5 no-4 over 9 umncinci kuno-40 over 7. Enye indlela yokuyikhomperisha ezi ndawo zizii-fractions kukuthi u-4 over 9 no-4 over 7 ukhe ubajonge uba yeyiphi enkulu. Siyayazi uba i-denominator, xa iya iba nkulu i-denominator, ithetha uba i-fraction incinci kakhulu, iya iba ncinci. So u-4 over 9 umncinci kuno-4 over 7, and u-4 over 7 umncinci kuno-5 over 7. So u-4 over 9 umncinci kuno-5 over 7, kanje ngolaa hlobo esenze ngalo phaa.